a'i bod, a'i peidio, a'i bod, dyn ni'r cwestiwn. Pryn harfad fy nenaid a diodedd hol seithau ac egidion fawr i'r sgeredd. A'i ymyffogi yn ebyn môr o ffidiau a'i herio nes cael diwedd. Marw, sustio nwsg, dim mwy. A dwaid bod cwsg y dwi'r ben, yr ing yr esgidiadau nad yw'r ffyrdd, sy'n eti ffediaeth cynnawdd. Fy mwyn diweddglw yw dair chwynechu. Marw, sustio nwsg. Cysgu. Brefwyddio y fathlau ia dyn yr ethlwyd. Cant poedd i'w ddefau ffrywych, timp y ddiermig. Trais i'r gothrymydd, gwad sy'n haes i'r bych. Ein cariad gwyth o dedig, syst ni dedd. Hai ythlygroedd siwydd, a'i'r mynych diffyd pach, pan ethlen hawedd roi tefyn yn o'i hun a dag a ffach. Pwy gerai bwyn y sbwn o chwsi, grithfan dan ffinderau daeth, pan y bai yrswydd rhywbeth hwnt i llen, yw rwad yn ysbys honno nad o neb, o'i ffiniau'n nôr. Yn ysmythio ffrid, a peri frisfod mae dawi sac gennym dioddef yn cynneddyn bwyn, na ffoi y twai y noibod un. Fel hyn mae pwyll yn gwneithio llec yn llwfa onom holl.